prepare your slides and prepare your presentation. Let me introduce the team member. The team members are Mr. Chat Pimuk Phananchai, Mr. Thanakon Padungwong, and Mr. Acha Glaoka. Would you please share your slide and you can test your microphone. But once you're ready, just signal the timekeeper to start the timer. Please turn on your microphone. ได้ยินไหมครับทดสอบครับ Yes, it's clear. เห็นสไลด์ไหมครับ Yes, it's clear. ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ Good morning everyone. We are very pleased for this opportunity to present our mathematics project today. We are reputation from PLI School Pair. My name is Acha Kelka. My name is Chatmuk Thanachai and I am Thanakon Padungwong. The main objective of our project is to derive the general formula of square detent sums from arbitrary points on the plane to the vertices of a regular polygon inscribed in a circle of fixed radius. To make our analysis clearer and more complete, we divided the problem into three cases. The first one is when the points lie on the vertex of the polygon. The second is when the points lies on the circle. And the last one is when the point is anywhere on the plane. Let's walk you through our findings. So first, before we get into the main proof, let me review these four requisite key insights first. The first one is trigonometry, where we define the cosine function and the sine function as the length of the x projection and the length of the y projection from this point onto the axis respectively. And the second one is the Pythagorean theorem. It is a well-known theorem about the right triangle for which c squared is equal to a squared plus b squared, as shown in this figure. And let's move on to the complex number, where we use the complex number as in form of polar coordinates in order to define the points onto the complex plane. And one fact is that the sum of the roots of unity of this complex number are always equal to 0, no matter how you pick the roots of unity. And the last one is the regular polygon. Is this a polygon where each sides are equal and each internal angle are equal to n minus 2 times pi over n. From this project, our main strategy is to change geometry problem into algebra problem. This figure is a pentagon. First, we will write all the vertices as complex numbers. We call them zeta 0 to zeta 4. Each zeta is equal to the fifth root of 1. Next, we need to know how to find the distance between 2 points on the complex plane. According to Pythagorean theorem, the distance between 2 points is equal to the modulus of the difference between two complex numbers. And we will also use two important lemmas in this project. Lemma 1. The square of the modulus of c is equal to c multiplied by c bar. And lemma 2. c bar to the power of n is equal to c to the power of n bar. And for the main proof, let me begin with the first case. We use the earlier strategy in order to define the complex number for each point, and we write the s as the sum of this square of the length of the right dash segments here, as s can be derived as in form of this complex number formula. And we need to expand this by using the lemma 1 about the c times c bar is equal to the modulus of c squared. And we need to use the properties of the roots of unity that sum to 0 in order to evaluate s as in form of 2nr squared. And for the second case, it is actually the same, but p lies arbitrarily on the circumference of this circle, and s is the same formula here. As we simplify s, we get the result of 2nr squared. Again, as the modulus of p is equal to r in this case, so the result yields the same. And for the last case, we have the modulus of p is equal to d right here, and the s evaluated to n times d squared plus n times r squared. Here is some problems related to our topic. The problem 1, given 22 points evenly spaced on the circle radius 3. And we need to find the sum of square of these segments. The traditional method we use Pythagorean theorem to every pair of points. Compared to the other formula, it also provides the same answer
but it's easier and quicker. For the second problem, we pick some point P1 here, and we have actually 2,000 points on the plane, where we shown as 12 point right here. We draw the segments from P1 to the odd points and the even points, as S1 is to the sum of these blue dash segments to the even points, and the red dash segments to the odd points. And the problem asks to prove S1 is equal to S2 here. And in order to prove this, we need to subtract S1 from S2 and show that it is equal to 0 by using complex numbers. As we just simplify everything and derive the formula for the complex number here, S1 minus S2 is actually equal to 0 by some property of the complex number and polynomial facts about this. And for the third problem, we have a unit circle where M lies on its circumference, and we have endpoints that form a regular polygon here. And the problem asks to prove that the sum of the red dash segment, sum the square of this, the length of the red dash segment is equal to 2 times n, which can be done by two methods. One by sine law, and just evaluate it to 2n as we use the formula of the sine. And second method is to use the author's formula to compute this as 2n times r squared, where r is equal to 1, since it is a unit circle, so the result yields the same. The third problem, we need to find the sum of square of these 5 segments. In traditional method, we define these 5 segments as vectors and find the sum of these vectors. Compared to the other formula, it also provides the same answer, but it looks less complex and less time used. In summary, the formula for the sum of the square distance from P to all vertices is 2nr squared if P lies on the circle, and nd squared plus nr squared if P is any point in the plane. That's all for our presentations. If you have any questions, we're happy to answer them. Thank you. Thank you. Thank you for your presentation. And now it's time for a Q&A session. โอเคได้ยินไหมครับ ครับผมได้ยินครับ โอเค ผมจริงๆแล้วงานเรานี่เป็นคณิตศาสตร์จ๋ามากเลยเนาะทีนี้เนี่ยดีมันลึกดี แต่ทีนี้อยากให้แบบช่วยเขาเรียกว่าอะไรนะให้อธิบายให้ผมฟังหน่อยว่าแรงบันดาลใจในการเลือกทำงานชิ้นนี้ครั้งแรกเนี่ยเราเลือกจากอะไรจริงงานตัวนี้นะครับจริงมันมีที่มาหลายอย่างมากคือตอนที่ผมไปทำโจทย์แข่งขันระดับโอลิมปิกเนี่ยครับผมเคยไปเจอโจทย์ข้อหนึ่งที่อาจารย์เฉลยจริงๆมันคือ problem 3ตัวนี้แหละครับอาจารย์เฉลยโดยใช้กฎของทรายแล้วมันค่อนข้างยุ่งยากครับทีนี้ผมก็เลยลองคิดว่าในคณิตศาสตร์นะครับมันมีเนื้อหาอะไรบ้างที่เราสามารถแบบแปลงโจทย์พวกนี้ให้มันง่ายขึ้นบ้างครับโดยที่ไม่ต้องใช้ทรายแล้วก็จัดรูปทรายอะไรเงี้ยครับใช้เป็นพายส่วน2แล้วก็จัดรูปเป็นทรายกำลัง2บวกคอสกำลัง2คือมันค่อนข้างยุ่งยากใช่ไหมครับผมก็เลยไปเลี่ยงหาวิธีอื่นนะครับแล้วก็เจอโจทย์ที่มันคล้ายๆกันอีกเยอะเลยครับจากข้อแรกนี่เป็นโจทย์ AMC ครับถ้าตามรูปเล่มนะครับอันนี้เป็นโจทย์ AMC ของออสเตรเลียนะครับปี 2024 นะครับแล้วก็เจอโจทย์อีกเยอะเลยครับก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างน่าสนใจครับในการหยิบจำนวนเชิงซ้อนที่มันดูไม่ค่อยมีความเกี่ยวข้องกับเรขาคณิตเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการแก้โจทย์เรขาคณิตเหมือนกับแปลงโจทย์เรขาให้เป็นพิชาคณิตอะไรประมาณนี้ครับจริงๆแรงบันดาลใจให้เราดีมากเลยนะคือทำให้ถ้าเราสามารถรีดิวเขาเรียกว่าสูตรให้คนที่เขาอาจจะไม่ชอบคณิตศาสตร์ผมไปคำถามเลยดีกว่าเนาะเราจะทำยังไงที่จะให้คนที่เขาไม่ได้ชอบคณิตศาสตร์แล้วก็ไม่รู้คณิตศาสตร์ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเกิดประโยชน์ยังไงอะไรเงี้ยอันนี้หนึ่งในประโยชน์ที่ผมเคยเอาไปใช้นะครับคือผมในฐานะที่เป็นตัวแทนสอนโอลิมปิกวิชาการคณิตศาสตร์ของโรงเรียนพิทยาลัยครับผมก็เลยเอาโจทย์พวกนี้ครับไปลองให้เด็กทำแล้วก็พรีเซนต์แค่สูตรออกมาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วสูตรมันไม่ได้น่ากลัวเลยนะจริงๆมันมีวิธีที่ง่ายครับก็คือแบบบางเคสมันอาจจะใช้พีทาโกรัสได้แต่หลายๆเคสอาจจะใช้ไม่ได้เงี้ยครับแล้วก็อาจจะลองพรีเซนต์โจทย์ที่ง่ายไปก่อนแล้วก็แบบทำให้ดูว่าเนี่ยมันคืออาร์ตของคณิตศาสตร์ว่าแบบจริงๆแล้วสูตรมันไม่จำเป็นต้องยุ่งยากเสมอถึงแม้วิธีการมันจะยุ่งยากมากแต่ว่าผลลัพธ์มันค่อนข้างดีนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างก็คือเหมือน Fermat-Last Theorem ครับที่แบบ
a กำลัง n บวก b กำลัง n เท่ากับ c กำลัง n ไม่ผลเฉลยอย่างเงี้ยครับจริงๆผลลัพธ์ที่ได้อะมันง่ายมากครับก็คือแค่นี้เลยแต่ว่าจริงๆแล้ววิธีทำเบื้องหลังมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากครับการที่เรานำเสนอในพาร์ทที่เป็นอาร์ตของมันมักจะทำให้คนที่ฟังเรามีความสนใจมากขึ้นผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับแล้วก็เคยใช้ได้จริงๆด้วยครับสิ่งเราลองได้ไปเซิร์ชดูไหมว่างานที่เราทำเนี่ยมีใครทำมาบ้างหรือมีความซ้ำซ้อนกับใครไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยเราสามารถนำงานเราไปตีพิมพ์ได้นะเราลองมีข้อมูลตรงนี้ไหมมีไหมจริงๆที่ลองหาดูก็คือมันไม่ค่อยมีใคร publish เรื่องจำนวนเชิงซ้อนกับเลขามากเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเลขาที่เอาไว้พิสูจน์มากกว่าครับแต่สูตรพวกนี้สูตรที่เป็น NR กำลังสองอันนี้น่าจะยังไม่มีใครทำครับจริงๆอาจจะยังคอนเฟิร์มไม่ได้หรอกครับเพราะว่างานต่างประเทศมันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับมันมีหลายเว็บไซต์ที่สามารถหาข้อมูลได้นะครับแล้วเรารู้ได้ยังไงว่างานที่เราจะทำอยู่เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับจำนวนเชิงซ้อนอะหมายถึงว่าแบบเราเอาจำนวนเชิงซ้อนเข้าไปเพราะอะไรอย่างเงี้ยหรอใช่เพราะว่ารูปถ้าเกิดผมดูถ้าคนทั่วไปดูรูปที่เราโชว์เนี่ยมันเป็นเรื่องของคอร์ดกับวงกลมเนาะแล้วถ้ามองก็เป็นแค่รูปใน2 มิติธรรมดาเนาะแต่เวลาเราทำสูตรขึ้นมาเนี่ยเราไปเชื่อมโยงแล้วก็ใช้ complex number อ่ะก็เลยอยากรู้ว่าเรามองเห็นตรงจุดนั้นยังไงคืออันนี้จริงๆมันคือเนื้อหาที่เราศึกษาตอนม.5 ครับในหัวข้อหนึ่งที่ว่าผมรู้สึกมันน่าสนใจมากคือเวลาที่เราเอา roots of unity ครับเอารากที่ n ของ1มาเขียนในวงกลมมันคือการหมุนนะครับมันคือการหมุนรอบวงกลมแล้วมันจะได้สเปซที่เท่ากันพอดีคือระยะห่างมันจะเป็นรูป n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าพอดีครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นจำนวนเชิงซ้อนมันก็อาจจะมีพาร์ทในส่วนของการเอามาพิสูจน์ได้อะไรเงี้ยครับผมก็เลยลองเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราเรียนโอลิมปิกครับการเอาจำนวนเชิงซ้อนมาใช้มันก็ไม่ได้ลอยขนาดนั้นนะครับประมาณนั้นก็เลยแบบเห็นว่าเราสามารถไร้จุดพวกนี้เป็นจำนวนเชิงซ้อนได้เงี้ยแล้วก็คูณ r เพื่อเอารัศมีไปคูณประมาณนี้ครับอันนี้คือไอเดียเบื้องหลังของการทำโอเคเยี่ยมขอให้ชอบคณิตศาสตร์ไปเรื่อยๆนะครับครับโอเคครับผมขอบคุณครับ Thank you so much for your valuable comments and feedback, and also your hardworking from PLI School Pra. And now this brings us to the end of this morning session, and the afternoon session will begin at 1 p.m. sharp. So every team from the in the afternoon session, please join the online session 15 minutes prior the presentation time, which means a quarter to 1 p.m. Okay, and the first team who will be presenting in the afternoon session is ส่วนบุญส่วนบุญโยปถัมภ์ลำพูน so please prepare your presentation and all and the rest of the member as well. Okay, now it's time for the break, lunch break time. So enjoy your lunch and come back with the energy and your creative thinking skills and your innovative tools and presentation. Thank you. We'll see you in a quarter to 1.